Chicos, en el video de hoy escuchamos que un niño gritó que era la bruja. Diles más. Uy, sí, estábamos en el brincolín. Escuchamos un ruido muy raro. Nosotros pensamos que era una bruja porque Bianca estaba llori y llori. Sí, de verdad. Mira, diles a mí. Sí, escuchamos como un niño gritando como ¿verdad que sí? Sí, bro, que sí. Y nosotros creemos que era una bruja porque la hermana de Sammy estaba llori y llori. Entonces pensamos eso, que era una bruja. Sí, pensamos eso. O que era la Llorona, porque la Llorona también puede aparecer. Porque a Rory le apareció una vez, ¿verdad? Sí, y luego estamos viendo una película y le bajamos. Y luego le subimos a un poco. Matilda se llama. Listo. Si creen, denme en los comentarios qué pasa A ver, en esto. si creen que existen las brujas, denle manita arriba a los comentarios, a los likes. O quieren el otro día vamos a hacer una pijamada en el brincolín. Y si nos sale una bruja, vamos a grabar. Denle like si quieren que hagamos una pijamada en el brincolín. Y si por la culpa de Bianca se nos aparece la Llorona, la bruja, pues ya. Sí. Adiós. Adiósito.